Oddio C'è Chi ce l'hai? Chi ce l'hai? Oddio Preso male proprio Eccoci qui Nexus Settimana numero 30 5 anni di ritardo 5 anni di ritardo Special guest Ghost Terminator Fa proprio paura come nome Che cagli già addosso Senti Ghost Terminator Dicevo porca trovi Giocoliere Tanto odiato Tanto amato Tanto odiato e basta Vabbè almeno ti fa usare un po' tutte le armi dai Rietto dove vai? Rietto Dai Perché C'è io Io Pedren Ehi Pedren Ghost Terminator Carichissimo Carichissimo Guarda lì Guarda lì Guarda che spawn kill Guarda che spawn kill Ghost Mamma mia Grandissima È formazionale Sì sì assurdo Oh c'è ancora che va a dire però È il capitano che va a dire Non mi far dire stronzate Mi è anche tornata la voce Dico stronzate Bene Allora la tattica è Entrare Uccidere i minotauri Tirargli addosso Tutti i razzi Possibili e immaginabili Profit Droppare gialla Penso io Penso io I got this Vai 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 I got this Mi sono suicidato perché Ho continuato a scivolare verso La porta Bene Pensi tu eh Pensi tu Vaffanculo Occhio cecchini Cecchini Ghost è andato Ghost è partito Ghost è partito Ghost è no No Ghost Anch'io muoio Anch'io muoio No no Non è vero Attenzione Ghost ci lascia Lontana No Ghost No No Vabbè invitiamo qualcun altro Un attimo No no vado io I got this Botti Vabbè lasciatua Fai schifo Faccio schifo Oddio Mi vergogno un po' Dietro Dietro No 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 Ce l'ho Ah ce l'hai anche tu No no Vai tu vai tu vai tu Sorry Cari no I got this Sì sì Oddio è quasi morto Ah Dai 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 Come sei Iper maloso Lì Ah due Sono due Che abbiamo Rischiato L'orbita Occhio Faccio io Faccio io Siamo seri Cerchiamo di essere seri Cerchiamo di essere seri Io rischiato Però ce l'ho fatta Ce l'hai? Vado Abbassalo Vata Vai vola Vola Hashtag Boom Teamwork Three Two One Bombing Truth Oh malissimo Truth Stronzo Stronzo Vedi lo vedi Seckrion Lo vedi Seckrion Lo vedo Sei morto Che cazzo Cosa hai fatto Vedi Seckrion Inquadrami Inquadrami Sì Sì Lo vedo Guardami metti una musica erbica Ok Drop the bass Drop the bass Oddio Oddio Oh l'ho fatto MLG MLG Mom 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 I got the mom Take the camera I got the mom Mom Allora il drop Per il drop Ci sta Oh Quanto godo Oh però Un altro Un altro Con fuorileggio Questo Quasi anch'io Not Bad Siamo arrivati alla fine Di questo episodio Che alla notte Drop esotici Alla prossima Settimana Addio Cazzo Settimana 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 Grazie.